Nos ta hopi contento como Fundacion Nos Grandinan. Na 2007 nos a haya oficialmente e Dia di Wela y Tawela y 10 aña despues nos a haya oficialmente e dia, e luna pa demostra aprecio y gratitud na nos grandinan, cu ta encera entre otro Dia di Wela cu Tawela, cu ta 11 di september awor. Dus tur aña e di 2 diadomingo di september, anto e di 3 diadomingo di september ta e dia nacional pa nos centenarionan, manera bo mes ta aki nan awe na ONU. Esey ta so di dia 18 di september, pero nos ta hopi agradecido pasobra tur gobierno na turno ta cumpliendo cu e landsbesluit. Anto ayera nos a duna e inicio, bon, nos no, gobierno di Corsou a inicia e luna mas bunita mes den Raad van Ministers. Anto nos ta sinti nos hopi honra y awor ta ora pa nos ban crea hopi amigo pa nos grandinan. Mi ke praat goed pa gobierno, paso ayera nos a start bla bla bla, mi ke praat goed, pero nos ta keda hopi riba gobierno, pero eigenlijk gobierno hunto cu parlamento tin cu bin cu incentivonan den ley pa suavisa nos grandinan nan bida. Por ehempel, manera parlamento, awor cu nos tambe saca un carta pa parlamento pa mustra parlamento cu, hey, e grandinan aki nan a traha henter nan bida. Nan a traha henter nan bida, cumpli cu tur tipo di belasting. Awor aki cu nan yega e edad di pensioen, eigenlijk bo tin cu suavisa door di kita, por ehempel, loonbelasting, nan no ta trahando mas. Inkomsten, si, nan ta ganando inkomsten, pero nan no contribui tur e tempo. Dus basicamente e luna aki ta pa shake up diferente gremio, pa no solamente sali yuda e grandinan cu ta den mester y adopta un grandi como bo amigo, pero tambe pa yuda cu eigenlijk nos ta duna mas un forsa na e gobierno aki of cualke gobierno pa bini cu incentivonan den ley pa eigenlijk suavisa e perta cu nos grandinan ta den.